Kananga ne Mbujimayi tudi tshintu tshimue. Tudi bafuma ku nsanga lubangu kua muloho kasonga ku bulaba bua Katanga muaba udi dijiba dia Kasala. Tetu kuya kuneku kuasa muaba utudi eu aba bahita benda baya. Kananga kusanga mu tshikapa nusana bena Kalambayi, nusana bena Nshimba, nusana bakua Kalonji. Tudi bantu bamue lekelayi buena ne buku mbutushihanyima bikole. Hari musune bakuleja misuku yonso ya kukananga tuma kantu bikile Frank Cholo badi bakuleja. Hari musune bakuleja misuku yonso ya kumbujimayi misuku ya kulubao misuku ya kusankuru nanu amenye ne ndongo mweu uli bua kasai ketu konso kanena umvua ne lituli bamuinyika ne kwetu kakushimina. Tshantambo wetu bishikoko Kamere bavua bamukuatshile bua shinganyi? Bakutaji tunga mukenzi nawu shinganyi? Mpindieu mbamukondane bidimu binga? 20 ans. Bamulekeji anga bamulekeji? Ah. Wetu au tuasakidila wa bungi bua kutulonda kabidi tshisanji ntshiotshi ne wenu wa pa bilamba Franck Ciola wetu kayi bunena kayi bula kadi menji bu mudilu. Lelu nudi bamona ndi ne mawa mukuabu ku luseka luanyi, nuenu bamona anu mpala wende eu, nenumone mumfuane meme anyi mufuananganyi. Ah, nanku yeya mama wende wa Tshiantambua. Tshiantambua muanetu tudi bananga, muana udi bantu bonso bananga kudi baluba bonso. Kianyi mubikila koku lelu bua tuyikila kunenda. Bualu bana betu bavua bela nkonku, mushindu kayi bua kuambuluisha tshia ntambua, mushindu kayi wa kumona tshia ntambua. Nanku katuikadi anu bantu ba ba miyiki to, bananga muntu bishala bianyi tolingaka ye makasi, tolingaka ye makasi nalela petit wana fort. Soki olingi mwana soki olingi mutu sala oeuvre atika na ba cachet hadi munanga muntu muambuluisha bua aya kumpala tshishala tshimuenenu tshiebe ah ntu mumuambuluisha hanyi ki anu muntu anyi mvu muambuluisha mvu muambuluisha kadi ketu tumona eh, tshivu muambuluisha to ma wetu awu Wetu awu pa. Bishi. Bimpa. Udi bimpa? Ndi bimpa. Ah, wewe ni mama wenda ngani? Wa Tshantambo. Ah, wewe ki mama wenda wa Tshantambo? Mm, meme ki mama wenda wa Tshantambo. Ah, mwane bwa yini? Mwananyi wa set. Ah, udi ni bana mwanda mutekete? Ah, ndi ni bana mwanda mutekete. Mm. Wimanya mwane ba udi ni menja bu? Udi ni menja bunyi tatu. Uh, udi manya tshidi mwenza? Ndi mwenza ndi mona anu mudi muananyi awu malu adi wenza awu malu awu ampitshila hanyi ansekeshe tshiyi mbiumvua muine ne bidi bishi to. Bintu bitu wenza batu bamuambila anyi eshi bibu henda nanku? Yeye meme ndi muenza mfuma anu ku mudimu mumone hende bintu abi ku television ndo anu nunku banku bingambile meme kumpala ne mama udi umona amba kuata kamera. Bakuata kamera bua mfalanga yetu ya ditunga. Meme anyi mbanga anu kuseka muaba au. Ka mfalanga ya ditunga mienza bishi bebe wanyi. Ubanga kundondela ne muiba mfalanga yetu ya ditunga bamukondane 20 ans. Meme anyi kubimona anyi nanku kadi ebintu bidi ulonda mbia kuehi ni muvua umona ku television muaba eu. Kadi ngadi anu ndua matuku onso musangana udi anu ne minu ibidi mulu ne idepese. Bamuela, bamukonkesha ne, Kaka, udi mumona binganyi ku television? Ubanga kulonda ne kamera muivi, muiba mu mfalanga yetu ya ditunga. Mbimona anyi nanku abingelesha meji. Udi ne bidimu binga? Udi ne bidimu bisatu. Kadi wewe tuenza mudimu kayi? Tungenza midimu ya contrat ya mu mbanza ya bantu. Bakufuta makuta anga? Atu bamfuta 30000. 30000 par mois? Par mois. Mpindieu bua kumubueja mu kalasa udi muindile tshinyi? Bua kumubueja mu kalasa, meji a kumubueja adi anu koka, itu batangila anu bua ne tshidimu etshi tudi bua kuhatata bua kumubueja, bualu tshintu katshivu ku bianza bua ne abuele tshidimu to. Papa wende udi kueyi? Papa wende udi hoho, udi muabu. Udi muabu, wewe udi muenu, yeye muabu. Mema ndi nenda, mema ngakalua nenda muetu utshivu ne 4 mois, nyi mpindieu tshiena nenda anu muetu. Muenu kakuena dihetangana wewe ne papa wende to? Kuvua malu avua matuangisha bua ne kakuikadi dihetangana to. Wewe muesua kuenza mudimu mukuabu, udi bua kuenza mudimu kayi? Mudimu mukuabu untu nteka anyi bua ne ndi bua kuenza bualu ndi ne bantu badi bampesha kopa ya ne tudi bua kuikala tuya nabu ku matala. Mpindieu tshiyi ne tshintu ku bianza to, mbala ya ne memu heta ne tuye, memu heta ne tuye. Nje ti ne mpindieu tshiyi muanji kuheta tshintu ku bianza to, bualu kanyi musomba tshiyi ngenza mudimu mukuabu to, ngenza anu ya mu mbanza eyi. Bana betu ndi bateleja mamu mudi wakula nituenza bishi kuetu ku Kasai lutatu nduita bungi tuetu bindila bua ni Fatshi enza nkayenda mbualu bukola bikengela tuenda tuambuluisha kakesa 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 bua kuambuluisha muntu ki mbamba anu ikala ni 50 dollars 100 dollars anyi 1000 dollars to kakesa kakesa aku kakambuluisha muntu nanku ndi ndomba kudi baledi banyi balunda banyi nansha bayaya Batu bananga mema tshiola, babananga habu tshia ntambua buanyi tuambuluishayi mama wenda, tuambuluishayi tshia ntambua. Bonso babambikila buanyi tshia ntambua buela mu kalasa, ndi muindila, ndi nuandamuna matuku abidi aa. Kadi hadi muanu ya mu kalasa bikengela ikalu dia ku kantu mujindu noku tshiayi nansha tshia tumbela anyi tshia nsoya mujinda Bua nikala ne makanda. Mama wenda nyeyo. Bonso bananga tshia ntambua ambuluishaye mama wenda wa un dollar wa deux dollars bua ne abuela mu tshisalu. Kadi lelu kuvu kuma mukuabu muntumina henda dikuta. Mama bala makuta, makuta adi 100 dollars hein makuta adi 100 dollars. Mamu mukuabu uvua munange tshia ntambua kidi mutuma wanyi nkuhesha musangu mushala bilamba bimvua mulue kuhesha abi bia mukulumpa mukulumpa Victor ne mukajenda basanki abu bikole bami tshia ntambua bikengela abuela anu mu kalasa nanku dikuta adi wanji umona ko mushindu wa kaludiambuluisha bua kubuela mu tshisalu wanji ubanga nansha kakese mpindieu ndi manya ne mikese. Ku Mbuji-Mayi wewe ne 100 dollars ngoni kuena muenze wewe bualu to, nansha 50 dollars kuena muenze wewe bualu to, bualu kuetu malu onso atshidi anu makola, bionso mbikola. Nanku ndomba kudi bana betu bakuabu bua ne kanukodi muoyo te ah bamutuminyi makuta to, hadi heba ni tshieba tuma muvu munanga tshia ntambua. Makuta andi mpesha mama wenda wa tshia ntambua matuma kudi mamu Maggie Ngoya, mamu Maggie Ngoya tukuela tuasakidila. Wambila ku bana benu banudi nabu muaba au, bualu hanu tunumbikila ntungunvua anu bantu bakula muaba au. Ubambila kubavuka ku Kasai, kuambuluisha tshia ntambua, kuambuluisha bana ba nshiya, bakaji bakamba, bantu babakenga, kuambuluisha tshiola buanyi kuetu kakujiminyi to. Ndi mbela anu merci wa bungi bua dinanga didi bananga tshia ntambua muni mbananga ne meme muendu wa tshia ntambua mbela merci wa bungi Nzambi wa mu diulu ababeneshe. Yona wakajila muadi, bualu muntu kakamueneka bua kungumbusha mu misanda, mu misanda mungakajenza mianyi. Yona wakajila muadi, bualu muntu kakamueneka bua kungumbusha mu lufue. Yona wakatshila muadi, bualu muntu kakamueneka bua kungumbusha mu misande, nansha mu milawu ya tshiota tshianyi meme. Yone, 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 Yona wakatshila muadi, bualu muntu kakamueneka bua kungumbusha mu lufue. Yoyo. Wakumva tshitshiamba Yona lekela muadi Yona lekela muadi Yona lekela muadi Tangwa tshisamba tshia Yuda Yeya wakakumbana bua kugumbusha mu lufue Mu lufu lungakaje Tangwa tshisamba tshia Yuda Yeya wakakumbana bua kusungila moyo wanyi eh. Anu muambila Yesu tshijamanga wakitaba makenga bua bualu buanyi, yeye ke wakansungila. Tshiena bualu tshia kuimba kuanyi ntunga mulongo Nzambi wa kuitu angata ku butumbi bualu wewa ke wakasungila Yesu wanye Aba Yesu Aba Yesu Yesu Yona kumona julu kusuluka nyama punda mutuka kwimana hey, muluma mubanda pa punda china chenda muluma wa lulamatu muluma musu yetu ya Kwetu Kakujiminyi, Kwetu Kakujiminyi ni Franck Ciola wetu kayi bunena kayi bula kadi meji bu mudilu. Nanku lelu ndi ne muana mukuabu ntu munuleja Tumba. Muana ntu muleja uhana tusengelu lelu ndi mumuheta ndi mumuheta bishi? Kuvu muambi mukuabu mulonda ndongamu ki ndongamu wa kumutua ku muoyi yeye bikengela muana eu muambuluisha. Muambi kumbikila mema kukeba muana tuetu kuyikila. Muana kungambila ne dienda ntumba mumona malu. Muambi kumbikila bikengela ngambuluisha nsongalume au alekela midimu yende ya tusengelu ya kuhanayi. Ki meme kueta muanetu bo kuyikila ne muambi hayikidibu. Muambi nanku ndi ntuma tshintu wikalueshaku muana au ngondu yonso. Ni ntshinena ni ntshikesa wikala umuesha. Kadi bionso bibi bitanu kudi wewa Ciola ki udi utuleja dikenga didi ku Kasai. Mudimu wetu tuwenza mbua kunuleja nuenu ba kabumbu ka ntanta ku Kasai batu bakeba kuambuluisha, bakeba bantu ba kuambuluisha ni nku bilamba, ni nku tshiakudia, ni nku tshidiku, ni nku dikuta, ni nkuambuluisha bua tulasa. Tawu wetu awu. Wetu awu, papa wetu awu. Dina nganyi? Dianyi mema ndi Tshilewu Shambwe. Yese muananyi mulonda mapasa buenyi kanku. Ndi ne bana badi muana badi tshitema. Muangata dina, ye ngayenda muangata dina dianyi mumona malu bua tshinyi? Mumona malu mudi wenda nyi nsombelu wa kumbelu mudi lutatu koku kudi wamba ndi mumona malu kadi wenda upana tusengelu mua kuvivira ta mikuabu. Mpindieu kadi mudinyika nyi ndi ntumba mumona malu kadi mema ndi munyika nyi ntumba mumona ma ntumba mubanji. Wewe tuenza mudimu kayi? Mema ndi menuisier ntu ngenza midimu ya bu menuisier ya kuenza nkuasa kuenza mesa ku mudimu wanyi meme. Kadi temps watshi makuta to kakuena mudimu to bualu mema nyi makuta ndi mua kula mabaya kuenza bibinduila kadi tshiena nyi makuta to ditunga ndi disama. Mpindieu tusengelu tutu tumuesha bua kuhana tutu tuayinga. Tusengelu mamuenda kutukula ku bakuadianga bualu tshitu ngenza bualu tshiena ne makuta to mamuenda kujula tusengelu tuenda atumuesha nyindu fana tulua kudiambuluisha nansha tua 15000 nansha tua 20000 bualu makuta kaena koku to. Tuasakidila nutufuilayi koku lusa nuenu bumvua mutu eyu diansha awu bantu bafuila bukula. Bafuila bukula bua nshima kuetu kudi anu nanku bantu batshi bafuila bukula se ewe nuvua muangate bukula bua dibanza kuena mufutu ukavua mudie bidia mumue ne kakuyi mushindu to. Mukulumpa wambi udi ne bana banga? Mema ndi ne bana badi tshitema. Badi tshitema ne bakaji babidi anyi? Bakaji babidi badi koku. Bua tshinyi kusela bakaji babidi nanku amu? Bualu wanyi tatu wakamba ne mbimpe kusela bakaji babidi mua kulela bana ba bungi kadi kufuaye kunshiye mu lutatu mu complique. Tuambila wewe ki mama wende wa ntumba anyi? Meme ki mama wende wa ntumba. Kadi nuinyika muananyi mumona malu. Tetu te binyika ne mumona malu to, tetu binyika ne mubanji. Yeya nkayenda padi umona nansha kayi mudie tshiakudia abidi ngabidi asatu ngasatu. Muana nkayende udi ukupa mutu udi wamba ne, Meme kalungenyi kabidi ne diena dia mubanji adi to, meme ngashadi ntumba mumona malu bua malu andi mmona. Adi ndina diende yeye nkayende mudinyika ntumba wa mulu padiye apa mulonda ba mapasa. Kumona ulobola penda malu ende amuekele penda lungenyi lua pa bualu nansha kayi upana munyingu to. Yeye muye mulonda bamuesha nansha dikuta kudi mulelu wende kampanda, udi mona mula nadi mama akuata dikuta edi ihika biakudia tudia. Kayonza yeye mudi bakua bana ba batulakaja nunku eu to. Ke muvua pende mudinyika ne mena ende au au. Kadi mukulumpe wewe, bana balala ne nzala matuku abidi ngabidi, asatu ngasatu, mbua tshinyi? Kadi si nkuanyi, mudimu kawenaku to, tudi mu nkongolo wa kayi lusa to, midimu kayenaku to. Mayi wetu mudimu wa ku Mbuji-Mayi wanyi Creusere muhete mudimu, udi mua kumuenzela mudimu, kumuibakila anyi heshi kumututshila malata anyi kumuenzela kumulongoluela nkuasa yende idi muakala mu nzubu. Kadi mudimu makuta kayenaku to, si ndutatu alu. Nanku mema muaba eu ndi mulue ne ntumba, mvua muetangana ne ntumba mu luhitahita. Tuetu kuenza nenda ndongamu, kadi. Muambi kampanda kudila muadi wamba ah, muana eu hana tusengelu ndi ngeba nshintulula koku vie wa muana eu. Ki mema kuamba ne nanku disanka edi tshiena bua kudilama nkayanyi to anyi kulama ne ntumba to, bikengela mfika muaba udi baledi benda buanyi tshimonyi kabidi ntumba uhana tusengelu mu njila to. Katumonyi ntumba uhana kabidi tusengelu mu njila to, bualu bantu ba lusa bamueki ne babamueka bua ne bikala bambuluisha ntumba. Ntumba udi buakala disanka dienu mulo bua ne anu anuhatula koku mu buhika. Wewe tatuende udi bua kuheta mudimu nansha mamuenda bua kuheta mudimu. Mamu utshidi bukola bua budimi anyi? Tshiena bukola bua budimi to bualu kudi tshikondo tshia muananyi wa ndekelu eu ntu musama tashi bikole kunkandika bu malu onso a mudimu nansha adi muana angambuluisha bua tunyungu awu bihitshile ku lutatu lua dio disama dia tashi adi adi. Mpindieu udi bua kuenza tshinyi? Mushinga kadi bua budimi to. Mushinga kayi? Mushinga si meme ndi ngenda wa ntumpana makala, ntumpana beni, ntumpana mafuta, biseki, bukula, ntua mu mpana. Bintu bianyi bintu mu maboko muanyi. Nansha ntua mu ngela bualu bintu bintu nabi mu tshibidilu tshibi makuta mikale antatshisha. Mukulumpe mpindieu wambi ne, Kumbusha mudimu wa kututa mabaya Kakuena mudimu mukuabu udi mumanye to. Ntu ngenza menuiserie, ntu ngenza ma misheta, ngenza kudi nkuasa, ngenza mudimu wonso wa mabaya ku wanyi domaine. Tuasakidila kadi muaba eu udi bantu ba bungi. Dikenga dia nsoku ku monji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana wa muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia ba trafiquants mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia ba pasteur. Disama dindi nadi biuma mbinjika ku bianza bu nkumba bana mbantombokele kumbelu Ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba, muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende.